Icelandair hefur aflýst 3/4 flugferða sinna það sem af er mánuði. Forstjórinn segir félagið ekki þola tap af hálftómum vélum. Erlend félög sem hingað fljúga aflýsa nær engum ferðum. Sjúkratryggingar Íslands hafa ekki afhent Krabbameinsfélaginu gögn um hæfni félagsins til að sinna hlutverki sínu líkt og félagið hefur krafist. Rætt verður við forstjóra Sjúkratrygginga Íslands í fréttatímanum. Sviðstjóri velferðarsviðs Reykjavíkur segir mistök að ekki hafi allir aðstandendur verið látnir vita að starfsmaður í skammtímavistun væri grunaður að brjóta gegn þroskahamlaðri konu. Lögreglan eigi að rannsaka hvort hann hafi brotið á fleirum. Ritstjóri Wikileaks segir réttarhöldinni við Julian Assange mikilvægustu baráttu blaðamannastéttarinnar á þessari öld. Réttarhöldum framsal Assange til Bandaríkjanna hófust á ný í morgun. Nemendum í Hallormsstaðaskóla liggur á að nýta nektarborð náttúrunar áður en kólnar í veðri. Hvannarfræ, hreindýrafita og hrútaberjalauf eru meðal námsgagna þetta haustið. Gott kvöld. Icelandair hefur fellt niður 3/4 ferðum á áætlun sinni í september. Á sama tíma hafa erlend flugfélög fellt niður 4% Íslandsferða sinna og flogið þrefalt meira til og frá Íslandi en Icelandair. Forstjóri Icelandair segir félagið ekki hafa efni á að fljúga hálftómum vélum og tapa á ferðunum. Frá 1. september til og með deginum í dag voru 135 flugferðir til og frá Keflavíkurflugvelli á áætlun Icelandair. En aðeins 37 voru flognar, þar af 4 til og frá Boston sem ríkið greiðir fyrir samkvæmt samningi. Hinar 98 voru felldar niður, eða 73% ferðana. Mest var 26 ferðum aflýst á einum degi ef báðar leiðir eru taldar. Af hverju? Af því að eftirspurnin er mjög lítil vegna mikilla ferðatakmarkana hingað til Íslands. Myndin er hins vegar allt önnur hjá erlendum félögum sem hingað fljúga. Á sama tímabili hafa 118 ferðir til og frá Keflavík verið á áætlun þeirra, flestar hjá Wizz Air en einnig EasyJet, SAS, Transavia, Lufthansa og fleirum. 113 þessara 118 ferða hafa verið farnar, en aðeins 5 aflýst 4%, öllum 1. og 2. september. Er ekki skrítið að flugfélag með heimamarkaðsforskot þurfi að fella niður flug en önnur félög geti haldið áætlun? Við ekki bara getum ekki flogið flug þar sem að eru mjög fáir farþegar og mjög lítið eftirspurn og við getum ekki flogið flug í taprekstir, það bara gengur ekki upp til lengdar og ekki heldur til skemmri tíma í þessara stöðu sem við erum núna og við stillum áallum af með það en eins og segja, ég get ekki svara fyrir önnur flugfélög. Þetta tap blasir oft við í ferðum þegar vel innan við 40-50% sæta í vélin eru seld að sögn félagsins. Mörgum þessara ferða hefur verið aflýst með fáeinna daga fyrirvara. Getið ekki séð þetta fyrir með lengri fyrirvara? Nei, ástandið er mjög kvikt eins og höfum sagt gegnum þetta allt saman og hérna við þurfum að taka ákvarðanir með skömmum fyrirvara, sjá hvernig flæði er að breytast og þannig þurfum að stýra þessu. Neytendasamtökin telja að fólk sem átti bókað í þessar ferðir eigi rétt á bæði endurgreiðslu og skaðabótum og hafa hvatt fólk til að sækja rétt sinn. Bogi segir að félagið muni greiða viðskiptavinum í samræmi við reglur. Krabbameinsfélagið hefur krafist þess að fá afhent gögn frá Sjúkratryggingum Íslands hæfni félagsins til að sinna hlutverki sínu. Starfsemi leitarstöða félagsins sé í uppnámi. Krabbameinsfélagið hefur birt 10 fréttatilkynningar á heimasíðu sinni síðan í lok ágúst eftir að upplýst var alvarleg mistök sem urðu við leghálsskimun árið 2018. Fulltrúi sjúkratrygginga sagði í Kastljósi í síðustu viku að gæða eftirliti og gæða skráningu í leitarstarfi Krabbameinsfélagsins hefði verið verulega ábótavant. Í gær kom fram að félagið hefði óskað eftir gögnum frá sjúkratryggingum sem styddu þessar fullyrðingar. Farið var fram á að gögnin yrðu afhent fyrir hádegi í dag. Við því var ekki orðið. Að sögn Krabbameinsfélagsins telja starfsmenn sig ekki geta sinnt sínum störfum hjá leitarstöðinni nema þessum ávirðingum verði svarað. Starfsfólki Krabbameinsfélagsins hafi ekki verið kunnugt að efasemdir væru af hálfu sjúkratrygginga eða ráðuneytisins getu félagsins til að sinna sínum verkefnum. Ef gögn sjúkratrygginga staðfesta ummælin er það mat félagsins að ekki verði hjá því komist að stöðva starfsemi leitarstöðvarinnar umsvifalaust.
Skimunarráð með Thor Ásbjörnssyni í forsvari lagði til við heilbrigðisráðherra í febrúar í fyrra að eftirlit með niðurstöðum úr krabbameinsskimun hér á landi ætti að vera í höndum erlendra og óháðra aðila. Það gekk ekki eftir. Tilkynnt var í nóvember í fyrra að öll krabbameinsskimun færðist frá krabbameinsfélaginu í lok þessa árs samkvæmt tillögu skimunarráðs. María Heimilsdóttir, forstjóri Sjúkratrygginga. Krabbameinsfélagið það hefur gagnrýnt að hafa ekki fengið þessi gögn sem að Tryggvi Björn Stefánsson læknir sagði Kastljósi hæfni leitarstöðvarinnar. Af hverju hafa það ekki fengið gögn? Nú það svo að viðtalið sem að birt var við Tryggva í síðustu viku, það var ekki á okkar vegum og í rauninu höfðum við enga vitneskju þá umfjöllun fyrir að við sáum hana bara í sjónvarpinu. Þannig að okkur ekki fyllilega ljós til hvað gagna Tryggvi að vitna. Eru þetta ekki gögn sem ykkar höndum sem sagt? Já, eins og ég segi, við vitum ekki almennilega til hvað gagna hann að vitna. Hins vegar að þá kom fram skjal í dag, sent í dag, sem að við höfum nú þegar afhent krabbameinsfélaginu og átt fund með þeim og munum fara betur yfir það skjal með þeim á fundi með embætti landlæknis á morgun. Þetta, hvað það sem að kemur fram í þessu skjali? Ja, þetta skjal sem að frá árinu 2000 og já, áramót 2017-18. Þetta sem sagt hluti af úttekt Tryggva eða rannsóknars? Ég, eins og ég segi, ég veit ekki til hvaða gagna Tryggvi að vísa en við munum eiga fund með honum til þess að fara betur yfir það. En þetta skjal sem að var útbúið af Sjúkratryggingum Íslands á sínum tíma og fjallar að nokkur leiti árangur af þjónustusamningi okkar við félagið. Í þessu tilfelli þá hlýtur maður að spyrja, það finnst skjal núna, þetta kemur fram á miðvikudegi síðustu viku, maður skildi ætla að þetta rýri traust heilbrigðisstofnana á Íslandi þegar að þetta búið að vera í lausu lofti allan þennan tíma, nokkra daga og við erum að tala fólk sem hefur farið í krabbameinsskoðun og það vafi á hver staða þess er. Já, ég held að við séum öll sammála það að staðan sem að líst var í fréttum í síðustu viku og hún auðvitað mjög alvarleg og við höfum lagt allt kapp á núna undanfarið að draga saman öll þau gögn sem við höfum málið og erum byrjuð að afhenda þau til embættis landlæknis. Það kom hins vegar ekki fram fyrir en seinni hluta dags í dag að þetta skjal væri frágengið, það sem við höfðum fundið fram að þessu var einhvers konar vinnuskjal og en síðan komumst við að því sent í dag að þetta skjal var til frágengið og hafði verið Hver niðurstaðan í þessu skjali? Þetta áfellisdómur yfir krabbameinsfélaginu eða heldur krabbameinsfélagið áfram að leita til áramóta eins og gert verið á fyrir? Nú það auðvitað þannig að við höfum treyst krabbameinsfélaginu til þessara mikilvægu þjónustu í margar ára skeið. En eitthvað í þessu skjali sem að dregur það traust í efa? Ja, þetta skjal sem við ætlum að fara yfir á morgun með krabbameinsfélaginu og embætti landlæknis en það kannski lýsir stöðu okkar í þessu máli að við höfum þegar falið krabbameinsfélaginu að halda sinni þjónustu til áramóta. En ef að þetta áfellisdómur yfir krabbameinsfélaginu og þetta skjal frá rúmlega 2 ára gamalt skjal, það hlýtur að vera dálítið sérkennilegt. Já, það það sem við þurfum að fara nákvæmlega yfir með krabbameinsfélaginu og embætti landlæknis, hvernig þetta skjal kom til, hverjir sáu það á sínum tíma og sem sagt, í hvaða ferli þetta skjal fór. María Heimilsdóttir, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Og í Kastljósi verður rætt við Kristján Oddsson, fyrrverandi yfirlækni leitarsviðs krabbameinsfélagsins. Og við ætlum til útlanda. Rússneski stjórnarandstæðingurinn Alexei Navalny kominn til meðvitundar eftir að hafa verið haldið sofandi á sjúkrahúsi í Berlín síðan 22. ágúst. Hann veiktist hastarlega í flugi nokkrum dögum fyrr og segja þýsk yfirvöld engan vafaleika á að honum hafi verið byrlað eitrið Novichok sem ræðist á taugakerfi líkamans. Stjórnvöld í Rússlandi hafði þvert tekið fyrir að rekja mætti veikindin til eiturs. Í yfirlýsingu þýska spítalans kemur fram að þrátt fyrir að Navalny sé kominn til meðvitundar og breiðist við áreiti, sé hann enn í öndunarvél og oft snemmt sé að segja til hver langtíma áhrif eitursins verði. Sviðstjóri velferðarsviðs Reykjavíkur væntir þess að lögregla rannsaki hvort maður sem braut á þroskahamlaðri konu í skammtímavistun hafi brotið á fleirum. Það hafi verið mistök að láta ekki vita alla vita af málunum.
Tæplega 50 karlmaður var í síðustu viku sakfelldur fyrir að brjóta kynferðislega gegn þroskahamlaðri konu í starfi sínu á Holtavegi, skammtímavistun fyrir fatlaða hjá borginni. Það er mjög mikilvægt núna þegar dómur er fallin að fara yfir þessi mál og við munum óska eftir fundi með lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu til þess að fara yfir bæði verklagsreglur í þessu máli sem og öðrum sem að gætu komið upp þó við vonum auðvitað ekki. Er búið að útiloka þetta, einmitt að hann hafi brotið á fleirum? Ég vænti þess að lögreglan muni auðvitað skoða niðurstöðu dómsins og fari þá í að gera það sem er þeirra hlutverk að fara í frekari rannsóknir. Sami maður var tilkynntur til lögreglu vegna grunns um annað brot á sama stað en málið var látið niður falla. Tveir einstaklingar voru hættir í skammtímavistun á Holtavegi eftir að málið kom upp, en höfðu verið í umsjá mannsins. Fjölskyldur þeirra fengu því ekki fregnir af málinu frá borginni. Þetta voru mistök sem við gerðum og við göngumst bara við því að við hefum átt að láta þessa aðila vita líka. Eftir að máli kom upp var skert á verklagsreglum og starfsfólki fjölgað. Nú eru tveir og næturvakt og aldrei aðeins einn starfsmaður í húsi í einu. En er það nóg? Við höfum verið að fara yfir þessi mál. Við höfum til ekki heimildir, við höfum rætt að eiga að setja upp öryggismyndavélar á starfstöðunum hjá okkur, en það er auðvitað persónuverndar ákvæði. 120 ofbeldismál gegn fötluðum hafa verið til meðferðar hjá réttargæslumönnum fatlaðs fólks, það sem afer þessu ári og í fyrra. Þar af 15 kynferðisbrotamál. Dómar hafa fallið í þremur málum en í tveimur þeirra voru gerendur starfsfólki þjónustu við fatlaða. Og þess vegna tel ég einmitt mjög brýnt að koma á fót einhvers konar húsi eins og barnahúsi er gagnvart börnum þar sem að sérfræðingar í málum fatlara og lögreglan taka viðtöl vegna þess að það þarf færni og þekkingu til þess að ná fram niðurstöðu hjá mörgum sem eru fatlaðir. Réttarhöld í máli framsal Julian Assange, stofnanda Wikileaks til Bandaríkjanna, hófust á ný í Lundunum í dag. Ritstjóri Wikileaks segir réttarhöldin mikilvægustu baráttu þessarar aldar þegar kemur að blaðamennsku. Fjöldi fólks kom saman til stuðnings Assange við Old Bailey sakamáladómstólinn í Lundunum í morgun. It is the most important fight. It's the most important fight of this century when it comes to journalism. Let's keep up the fight. Let's stay strong. Let's not rely on hope. Let's fight for justice. Þá reyndi barnsmóðir Assange að afhenda Boris Johnson forsætisráðherra undirskriftalista. En var ekki hleyft inn um hliðið við Downingstræti af sóttvarnarástæðum. I'm fighting for his life. He won't survive if he's extradited. What is your message today to Boris Johnson to the government? Save Julian's life. Máli snýst framsal á Assange til Bandaríkjanna. Þar er honum stemt í 18 ákæruliðum og verðan sakfelldur býður hans alltaf 175 ára fangelsisdómur. Hann meðal annars ákærður fyrir að brjótast inn í tölvukerfi Bandaríkjahers og leka 100,000 leyniskjala. 2010 og 2011 birti Wikileaks fjöldagagna tengd stríðsrekstri Bandaríkjanna. Sjálfur segir Assange upplýsingarnar hafa átt erindi við almenning, hann hafi einfaldlega verið að vinna vinnuna sína sem blaðamaður og eigi að njóta verndar sem slíkur. Undir það taka samtök blaðamanna víða heim. Assange hefur mátt dúsa í fangelsi síðustu 16 mánuði. I spoke to him on the phone fairly regularly, but we haven't seen each other for 6 months of the COVID lockdown. The other day his family was able to visit. He's not allowed to touch his children. If he touches his children, he has to spend 2 weeks in isolation. So that's 2 weeks in isolation, in the jail. Búist við að réttarhöldin standi yfir næstu 4 vikur. Every journalist that does his job to expose war crimes, to expose wrongdoing, as Julian did, and is now facing 175 years in prison for it, he is the first, and any journalist could be the next. 200 mega koma saman í stað 100 frá og með deginum í dag og 1 metra regla tekur við af 2 metra reglu. Veitingamaður fagnar breytingum á nálægamörkum en segir að reksturinn verði áfram í járnum þar sem afgreiðslutími er enn skertur. Breytingar á samkomubanni tóku gildi á miðnætti. Fjöldi þeirra sem má koma saman fer úr 100 í 200 og í stað þess að krafist sé að minnst 2 metrar sé á milli manna þarf minnst 1 metra núna. Þá fer hámarksfjöldi á sundstöðum og líkamsræktarstöðum úr 50% af leyfilegum hámarksfjölda í 75%. En breytingin á 2 metra reglunni yfir í 1 metra reglu er sú vegamesta.
Við bættum við tveim borðum hérna upp að palli, sko, og þessu hérna líka. Og hérna tveim borðum inn í dænir, inn í innstasvæðinu, sko. En það er eitthvað, það er smá. Staðurinn er með leyfi fyrir 200 gesti, en vegna einsmetra reglunar er einungi sagt að koma fyrir 90 manns. Og dansgólfið stendur aukt öll kvöld, enda ekkert þetta dansa. Það var alltaf bara að bannað, sko. Við þurfum að stíga fólki sundur sem var byrjað að dansa, sko. En mega vínveitingastaðir ekki vera með opið lengur en til klukkan 11 á kvöldin. Það maður heyrir á veitingamönnum bænum að, hérna, að þetta bara veturinn er lítur afar illa út ef þetta heldur svona áfram, sko. Ekkert smit greindist innanlands í gær en eitt á landamærunum. Hlutfallslega mun fleiri komufarþegar hafa greinst með veiruna undanfarið en fyrri hluta sumars. Sóttvarnalæknir segir að þeir sem vilji vægari aðgerðir á landamærum þurfi að spyrja sig nokkurra spurninga. Hver sé þá ásættanlegu fjöldi sýkinga hér á landi? Hvað er ásættanlegt að margir leggist inn á sjúkrahús? Alvarlega veikir og hvað er ásættanlegt að margir látist af völdum sýkingarinnar? Ekkert lát er á grimmilegri herferð stjórnvalda í Hvíta Rússlandi gegn stjórnarandstæðingum, mótmælendum og blaðamönnum. Hundruð mótmælenda voru handtekin í gær og svartklæddir menn þrönguðu þekktum leiðtoga stjórnarandstöðunnar inn í sendiferðabíl í morgun og óku á brott. Mótmælendur létu rigningu ekki stoppa sig í gær. Tugþúsundir marseruðu á forsetahöllinni í Minsk og kröfðust afsagnar Alexanders Lukashenko forseta, sem stundum kallaður síðasti einræðisherra Evrópu. Á meðal mótmælenda var Maria Kolesnikova, þekktur stjórnarandstæðingur sem stofnaði nýjan stjórnmálaflokk fyrir aðeins viku síðan. Мы объединимся и будем ещё сильнее. Вместе победим. Snemma í morgun var hún svo handsömuð af svartklæddum mönnum, henni þröngvað inn í sendiferðabíl og ekið á brott. Og Kolesnikova er ekki svo eina sem fekk að finna fyrir því. Innanríkis ráðuneyti tilkynnti í morgun að ríflega 600 hefðu verið handtekin í mótmælunum í gær. Ástandið í Hvíta-Rússlandi var rætt í mannréttindanefnd Evrópuþingsins í dag, þar sem formaður mannréttindasamtaka biðlaði til þingmanna að setja aukna pressu á stjórnvöld í landinu. В этой ситуации, которая продолжает накаляться, и уголовные дела, они фактически возникают каждый день новые люди попадают в тюрьму. Now journalists are detained and beaten on practically a weekly, if not a daily basis. Some of them roughed up so badly that they need to be hospitalized. Héraðssaksóknari hefur gefið út ákæru á hendur Jóni Baldvini Hannibalssyni fyrrverandi utanríkisráðherra fyrir kynferðislega áreitni. Jón Baldvin greinir sjálfur frá ákærunni í heilsíðugreini í Morgunblaðinu í dag. Í greininni neitar hann sök og segir ásökunina uppspuna. Fréttastofa hefur ekki fengið ákæruna afhenta en hún verður þingfest í Héraðsdómi Reykjavíku 16. september. Þinghaldið verður lokað eins og vant er í kynferðisbrotamálum. Hvannar fræ, hrútaberjalauf, hrindýra fita og ryðgaðu nagli eru á meðal námsgagna í Hallormsstaðaskóla þetta haustið. Þegar sumri Halla þurfa nemendur í sjálfbærni námi skólans að hafa sig alla við því nektarborð haustsins getur horfið í snjó á einni nóttu. Í vetur verða liðin 90 ár frá fyrstu skólasetningu Hallormsstaðaskóla og hefur námið tekið miklum breytingum í áranna rás. Þar er nú kennt sjálfbær nýting á óteljandi tegundum hráefna. Á eldhúsbekknum liggur kvannarpasta. Nemendurnir eru nýbúnir að læra fjölbreyttar aðferðir til að nýta kvönn. Við hefum til dæmis lært að nota kvannarfræin sem íslenskan pipar, heyrum það frá honum Ími. Og til dæmis til þess að elda okkur góðan lax, þá höfum við lært að taka kvannarfræin, blanda við salt og leggja á laxin og hafa yfir nótt. En það er bara hægt að nýta alveg rosalega mikið af kvönninni sem vex hérna út allt. Mörg hráefni eru van nýtt og á Austurlandi má sérstaklega nefna reindýr. Nemendur gera sápu og kerti úr fitunni og ætla að verka skinnið og nýta. Í nýsköpun hefur mikil áhersla verið á hráefni í matargerð, en náttúran geymir líka efni við í fatnað og annan textíl, sem hefur ekki fengið eins mikla athygli. Nemendur hafa meðal annars litað garn með jurtum úr skóginum. Við erum meðal annars búin að vera að nýta birkið, það kemur fallega gulllitur á því
og lúpínan líka gefur alveg neongulan lit. Þetta er hrútaberjalauf, lauf af hrútaberjalyngi og við satt lögðum jurtirnar í vatn með ryðguðum nagla og það kom svona dökkblár tónn frá laufinu. Þetta heitir satt eco-printing á ensku og þetta gera alls konar orði, bara á flíkur og þetta eru nú bara prufur en það er að gera mikið fallegt úr þessu. Í sumarlok er uppskerutími og nemendurnir sækja sér hrútaber í skógarbotnin. Sjálfbærni námið byrjaði síðasta vetur og spannar heilt ár. Nemendur þurfa að kynnast auðlindum allra árstíða, vinnsluaðferðum og ekki síst að nýta þekkinguna í nýsköpun. Stór hluti af þessu er stundum fyrir nemendur líka að stofna sitt eigið kannski sprotafyrirtæki. Við erum komið með frábæra hugmynd, bara viðskipta hugmynd og það er stór hluti líka náminu og það er að hjálpa nefndum að taka þessi skref, hvernig er að byggja upp viðskipta áallun. Bara koma hugmyndinni sinni áfram, þannig að við erum líka að skoða viðskipta hliðina á sjálfbærninni. Og þau veist við á Hallormsstað geta gert ráð fyrir hvassri vestanátt á landinu í kvöld og fram á nótt. Gula viðvaranir eru þær í gildi. Það má reikna með dálítilli slyddu eða snjókomu á fjallvegum. Norðvestan kaldi eða strekkingu norðaustan til á morgun og lítils háttar væta skúri síðst á landinu en annars víða bjart veður. Hiti 4-13 stig hlýjast sunnanars og það er Hrafn Guðmundsson sem að fer yfir þetta þegar Eva Björk Benediktsdóttir er búin að segja okkur íþróttafréttir kvöldsins. Bay Mason Greenwood og Phil Foden hefur verið sparkað úr enska landslíshópnum eftir að hafa boðið íslenskum stúlkum á hótel til sín í gærkvöld og þar með brotið sóttvarnalög. Christopher Eikóks, einn leikilmanna körfuboltaliðs KR, mun ekki leika með liðinu á næstu leiktíð. Ástæðan er sögð vangoldin laun. Novak Djokovic, sem efstur á heimslistanum í tennis, var í gær vísað úr keppni á opna bandaríska meistaramótinu í tennis fyrir að slá bolta í dómara. Helstu frétti kvöldsins Æslandir hefur aflýst 3/4 flugferða sinna þar sem af mánuði. Forstjórinn segir félagið ekki þola tap af hálftómum vélum. Erlend flugfélög sem hinga fljúga aflýsa nær engum ferðum. Forstjóri Sjúkratrygginga Íslands segir að stofnunin hafi afhent Krabbameinsfélaginu umbeðin gögn síðdegis hæfni félagsins til að sinna hlutverki sínu. Hún vildi ekki upplýsa það hvað fram kemur í gögnunum í beinni útsendingu í fréttunum. Sviðstjóri velferðarsviðs Reykjavíkur segir mistök að ekki hafi allir aðstandendur verið látnir vita að starfsmaður í skammtímavistun væri grunaður að brjóta gegn þroskahamlaðri konu. Lögreglan eigi að rannsaka hvort hann hafi brotið á fleirum. Ritstjóri Wikileaks segir réttarhöldin yfir Julian Assange mikilvægustu baráttu blaðamannastéttarinnar á þessari öld. Réttarhöldin framsal Assange til Bandaríkjanna hófust á nýju Lundunum í morgun. Þetta er aftur klukkan 10 í kvöld í útvarpi og sjónvarpi og minnum á vefinn okkar en þessum réttartíma líkur hér með og verði sæl.